Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm. Un von disse Staffel warrt dat jetzt, glööv ik, de letzte Deel. Wi sünd ja nu endlich bi mien Berenfort ankamen, wo wi denn ok us Swieneback dor opstellen wüllt. Un immer noch vörutgesett, funktioneert. Ik bün ja immer noch op de Jagd na de Swien. Ik heff mi immer noch, oder ik bün ja immer noch bi dit Swieneturnier bi de Hunter anmeldt. Vandaag is ja immer noch Karfreedag un de hebbt ja Swienedag. Un ik harr ja geern en Swien schaten. Ik bün ok ja eenmal 4 Meter vun af ween, aver ja, ji kennt mi ja. Ik bün op 4 Meter nich in de Laag, en Swien to drapen. Ik heff gor nich de Gelegenheit hatt, överhaupt een to drapen. Aver dorför hebbt ja jede Menge Wittsteertböcke schaten. So, jetzt loop ik hier eenmal över Weg hier. En Beer, en Beer. Un, oh Wunner, de löppt genau Richtung mien Fort. So, hier dor achtern köönt ji mien Dings dor sehn. Mien Telt dor. Dor. Seht? Dor. Un dor achtern steiht denn ok foort dat Fort. Ja. Geiht nich wieder. Hier is ok. De Fährte von usen Fründ. Den harr ik ok geern schaten. Oh, aver de is noch en ganz Stück weg. Wöör ik jetzt an mien Zelt vörbilopen? Ha! So, dor is dat Fort von mien Bären. Un mien Zelt heff ik verloren. Dor achtern. Hier sitt ik denn immer un luer. Un ji köönt mi glöven, dat, hier finnt man Masse. Hier heff ik al veel schaten. An ene Sitzung so in 4 Stünnen so. Dat an Vettern Ofschöte is nich wenig. Segg mal, hett sik dat Telt dreiht? Nee, doch nich. Den nehmt wi jetzt eenfach mal an, so, un Achtung. Wi köönt den ja mal ropen. Aver eerst so wie mal wi use anner Arbeit, ropen köönt wi de ja trotzdem, ne? Aver eerstmal hebbt wi ja noch wat to doon hier. So. Mal so utstiegen. So. Un denn törpeln wi dor mal hen. Ja, wi hebbt bold schafft. Na, na, na. So, jetzt eerstmal den Kollegen hier opfüllen. Ja. Opfüllen. So. Jo, so. Un nu wull ik ja geern wat utproberen. Wenn dat klappen dee, dat weer ja nich slecht, ne? Aver ik glööv, dat funktioneert nich. Hier. 500 Meter mööt wi wegblieven. Ach, Schiete. Dat harr ik ja jetzt geern wullt. Aver ik stell de hier trotzdem irgendwo op. Aver denn do ik in de Richtung, glööv ik. 500 Meter. Schiete. Aver dat maak ik nu nich. Ik wacht hier immer noch. De Rest von de Tiet, de wi noch hebbt, bliev wi hier. Ja, dat was denn ja woll nix. Ik docht, ik kunn de hier mit opstellen. Wiefken. Ja, kumm du man her. De will wi noch. Söven. Un betreten. Jo. Dat word ja en gemütlichen Deel. Ik bliev hier nu sitten un luer, of dat wat kummt. Villicht kummt ja noch wat. Wenn nich, is mi ok egal. Word ja immer seggt, man kann in ene Stünn bi The Hunter, is normal, wenn man twee scheten deit. Wi sünd jetzt in Deel 8. Dat sünd 2 Stünnen. Wi hebbt schaten veer of fief, ne? Oh, dor sünd wi een beter. Aver mal kieken, wat kummt. Ja, dat do ik immer geern, ok wenn ik an Arbeiden bün. Ik fleit un sing ja immer so 'n beten vör mi her. Na, beeilt di, wi hebbt nich mehr so lange. Sünst mutt ik noch en Deel dreihen. Oh, he is dicht bi. Dat kunn wat worrn. Na, nu word de Tiet ja knapp hier. Dor is he. Dat passt ja. Wie Deckel op Pott. Pott op Deckel. Dor gifft aver weer nix för. Na kumm. Achter den ollen Busch mutt he wegkamen. So. So, bitte recht fründlich. Ja, de hett aver verwackelt, ik segg et di. Aver erwischt. So, dat weer dat letzte. Dat weer, glööv ik, dat letzte Wildbrett, wie dat so fein heet, in disse Staffel, wat wi schoten hebbt. Acht Dele. Dat is genoog. Na, mien Dings geiht jetzt in Keller hier. So, köönt wi wieder gahn? Ja, steiht weer sauber. So. Dor is he. Halswirbel, Schulterblatt, ja. Halswirbel langt al meist, also 40 Meter. Oh Gott. Dat geiht, dat geiht. So. Ik glööv, ik beweeg mi nu mal nich mehr, wiel mien Fraps jüst in Bunk, miene FPS hier jüst in Dings geiht. Na. Kummt he noch weer? 39, 22, 28. Oh Gott. Dat lett nich los. Ja, op jeden Fall is ok egal. Dat weer dat letzte, wat ik vandaag schoten hebb mit jo tosamen. Wi seht us in de nächste Staffel. Denn gahn wi hier op Bärenjagd. Ik weet nich, wann ik dat denn opteken do. Af jetzt in 3 Daag villicht. Mal sehn. Op jeden Fall sorg ik dorför, dat dat Bärenfatt immer vull is. Un sobald he hier op Attraktivität op 100 % is, denn leggt wi los. Also in de nächste Staffel do wi denn Bären scheten. Ik wünsch jo wat. Wenn jo dat gefallen hett, vertellt wieder. Wenn jo dat nich gefallen hett, denn behoolt et för jo. Wi seht us. Tschüss.